اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьадис китапдан, Риязус Салигьинден 13-нчю гьадис. О кепде 14-нчю гьадисин де эсгережекбиз, иншааллагь. Тавбагъа байлавлу гьадислер. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аби Гьурайрат, Аллагь рази болгъур, айтды: Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны эшитдим айта туруп: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. Аллагь гьакъ учун деп ант эте, ай, масхара тюгюл, просто айтмай, герти ант эте: Аллагь булан мен Аллагьдан гечмекни тилеймен, Аллагьгъа тавба да этемен, дей. Астагъфируллагь, Аллагь, геч, ва тавба этемен десенг, экиси де бола. في اليوم, гюнде, أكثر, кёп, من 70 مرة, 70 керенден де артыкъ деген. Санавун айтмай къойгъан, нече экенин бир Аллагь биле. А биз нече керен айтабыз геч деп? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. رواه البخاري. Бу гьадисни риваят этген Бухари. Гечмекни тилеймен деген зат, не затдан гечмекни тилей? Ай, гюнагьларымны, Аллагь, бугюн болгъан гюнагьларымны, билип, билмей болгъан гюнагьларымны тайдыр. Шо маъна магъфира деген зат, гечмекни тилеймен деген зат. Оьзю тайдыр деген затны маънасы недир? Аллагьым, шо гюнагьларымны яшырып къой. Ай, халкъгъа да гёрсетме, къыямат гюн гечип къой. Тайдыр ёкъ, тайдыр деген затны маънасы яшыр деген зат. Гёрюнмейген этип къой. Сонг бу гьадисден пайда. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ант этип айтмакълыгъы геч деп тилеймен деп, ондан англашыла, оьзюню умматына чакъыра, раз пайхаммар болуп мен тилеген сонг, бары да гюнагьлардан сакъ Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гюнагьгъа тюшмей. Халкъны инг де яхшысы, оьзюню гетген гюнагьларындан гечген ва этежек, артда болуп алма болагъан гюнагьларындан да гечген. Гьасили, гюнагьы ёкъ. Тилемеклигини не маънасы бар дагъы алайса, Аллагь гечгенин де биле туруп? Ай, ондан мурат гюнагьлардан гечмекни тилемек, гьатта гюнагьлары ёкъ буса да, даражалары гётерилмек бола адамны. Аллагь даражасын гётере шону. Дагъы да оьзюню умматына да шо тилемеклиги гечмекни янгыз умматы саялы да дюр деп айта. Нечик бола? Атасы уланы туснакъгъа тюшсе, уланы саялы къыйналмаймы? Шу туснакъдан чыгъармакъ учун ишлемейми? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам геч деп тилемеклиги оьзюню умматы саялы да дюр. Шолай гьар бусурман адам янгыз магъа, менден деп турмай, ата-анамдан, къызардашларымдан деп дуада къошула, уллу аталарыбыздан, уллу аналарыбыздан геч деп. Сонг да адам тавбаны кёп этген чагъы заман, гюнагьлары кёп тилеген чагъы заман гечмеге себеп бола. Бирдагъы гьадис, 14-нчю. وعن الأغر بن يسار المزني رضي الله عنه قال. Агъар деген асгьаба айта, Ясарны уланы, оьзюгер Аллагь рази болсун, бизге бу гьадисни етишдирген. قال, айтды: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллагьны элчиси айта туруп, Аллагьны элчиси айтды деп айта: يا أيها الناس, гьей инсанлар, توبوا إلى الله, Аллагьгъа тавба этигиз. Ай, Аллагьгъа къайтыгъыз, гьёкюнюгюз, этген затлагъа пашман болугъуз. فإني أتوب في اليوم. Гьали онда бирисинде айтгъан эди о, мен гечмекни тилеймен 70 керенден де кёп деген эди. Гьали мунда оьзю буюра. Адамлагъа да буюра. Мен أتوب في اليوم إليه 100 مرة. Мен Аллагьгъа 100 керен гечмекни тилеймен дей бу гьадисде. Башлапгъысында 70-ден кёп деген эди. Билмейбиз нече керен деген эди. Дюр чю. Мунда бирдагъы гезик санавун да айтды, 100 керен деди. Ва мунда дагъы да буюрма да буюрду. Мен тилеген йимик сиз де тилегиз. Мундан мурат бу гьадисде эсгерилмек 70 керен болмакъ, 100 керен болмакъ деген зат тюгюл. Гьар ким оьзюню гюнагьлары кёп экенин нечик биле буса, шу гюнагьларына гёре нече кёп тилесе де ярай. Сонг да, къардашлар, алимлер айта, тавба деп айтагъан зат маънасы къайтмакъ. Шариат ёлда маънасы тавбаны: Аллагьдан арек болмакъдан къайтып, Аллагьгъа ювукъ болмакъ. Масала, гюнагьлагъа тюшсенг, бир километрлеге арек гетип турагъан зат йимиксен. Гюнагьлардан къайтма башласанг, къайтарып обратно гелеген зат йимик боласан. Шо маънасы тавба, баргъан ёлундан къайтып гелеген зат. Шо тавба этмек борчдур деген, бары да гюнагьлардан. Бирлерин артда этермен, бирлерин артда этермен деп къойма ярамай. Барындан да тавба этме тарыкъ. فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله. Эгер гюнагь адамны да, Аллагьны да арасында болса, халкъгъа байлавлу болмай, халкъны топурагъын алмай, халкъны алдатмай, гишини затын сатмай, шолай оьзюню де, Аллагьны арасында болгъан гюнагьлары. Гьарам затгъа къарап къойду, англаймысан, яда музыкагъа тынглап къойду. فلها ثلاثة شروط, шону уьч условиясы бар дей. أحدها, биринчиси, أن يقلع عن المعصية, шо этеген гюнагьындан айрылмакъ, гесилмек. Шолай биринчиси гюнагьдан таймакъ, гюнагьны уьстюнде тура туруп, продолжать эте туруп тавба болмай. Экинчиси, أن يندم على فعلها, шо этген гюнагьына пашман болмакъ. Пашман болмакъ. Этип гюнагьны да астагъфируллагь, астагъфируллагь деп иржайгъан булан о тавба болмай. Я Аллагьым, шуну неге этдим, этмеген буса эдим деп. Уьчюнчюсю, أن يعزم ألا يعود إليه أبدا. Юрекге герти къаст тутмакъ, дагъы-дагъы мен шу гюнагьгъа тюшмесмен деген зат болма тарыкъ. فإن فقد, эгер тас этсе шу уьч де шартны, ай, условияланы бирисин, шо тавба тавбагъа саналмай деген. Гёрдюнгмю? Тавбагъа саналмай. Эгер маъсият, шу гюнагьынг адамларгъа байлавлу буса, ону буса условиялары дёртюнчюсю де бар. О да недир? Шу уьч де зат болгъан сонг, шу адамдан гьакъындан тазаланмакъ. Шу адамгъа гьакъын берип, яда рази этип, гечдирип, яда башгъа зат орнуна берип, яла япгъан бусанг, оллагь, муна гьана чыбыкъ уруп боласан магъа деп, яда гечмекни тилемексен. Ургъан бусанг, уруп боласан деп айтма тарыкъсан. Оллагь, урма да къоймайман, гечгенинги сюемен десенг, ма, мен урма сюемен десе, урма къойма тарыкъсан. Герти кюйде тавба этген бусанг. Сен урагъанда ургъан эдинг чи. وإن كانت غيبة, эгер артындан сёйлеп инжитген бусанг, валлагь, къардашым, мен билмей сени артынгдан бир зат сёйлеп къойгъан эдим, гечип къой деме тарыкъсан. Амма тавба этме тарыкъ бары да гюнагьлардан деген заманда о англашылмай, бир-бир гюнагьлардан тавба этме ярамай. Бир-бир затлар бола. Адам бир къоюп болмайгъан. Например, сигарет. Папиросгъа бек бакъгъан, къоюп болмай. Ма, алайса мен папиросумну къоймагъанман деп тавба этмей турма тарыкъмы адам? Зиналыкъны къойгъан буса, зиналыкъдан тавба этсин. Ичкини къойгъан буса, ичкини тавба этсин. Папиросдан да юреги шогъар, я Аллагь, шону да къойма сюемен деген ниетни тутуп турма тарыкъ. Бир гюнагьны этген саялы бары да тавбасы къабул болмай деген зат да тюз тюгюл. Англашылдымы? Шолай деген алимлер. Асили, бу гьадислерден англашыла, тавбаны гьажгъа баргъанда этежекмен деп артгъа салма тарыкъ тюгюл. Тавбаны сен бугюн къоюп болагъан гюнагьларынгны къоюп, шолардан тавба этесен. Гьажгъа баргъан заманда общий бары да гетген яшавунга, къарангы яшавунга, такъсырларынга, олагъа общий дуа, тавба этесен дагъы да. وتوبوا إلى الله جميعا, Аллагьу Таала айта, сиз барыгъыз да Аллагьгъа тавба этигиз деген. أيها المؤمنون, гьей муъминлер. Получается, мундан англашыла, гюнагьы ёкъ, о малайик деп айтмагъа ярамай адам. Бирев де малайик тюгюл. О малайик деп бола адамлар, бир-бир адамлар. Малайиклер гюнагь этмейген адамлар. Яхшы адам деп айт. Малайик десенг тюз тюгюл, малайиклер гюнагь этмей. А о гюнагь эте. Яда малайик йимик адам десенг, малайик, шунча энни яхшы адам дейсен де башгъа. О малайик адам, о малайик десенг, огъар тиймегиз. О ярамай. استغفروا ربكم, Аллагьдан гечмекни тилегиз. Аллагь, сонг Аллагьгъа тавба этигиз деген. Гёремисен? Гечмекни тилемеклигинг булан бирче, астагъфируллагь деп, сонг юрегинге тавба этмекни тутма тарыкъсан. Дагъы да аятда буюра: «Гьей иман салгъан муъминлер, Аллагьгъа халис кюйде, насигь кюйде тавба этигиз», — деген. Насигь, шо бары да условиялары болса, шо насигь бола. Герти тавба. Сагъа къарагъан заманда башгъалар да: «Вагь, шо Абдулгьакъ тавба этген сонг шо кюйде, Мен де этейим гьали деп, сенден гёрюп асарланагъан кюйде башгъалар болса, шо да аламатыдыр герти тавбаны. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагь насип этсин герти тавба этгенлерден болмагъа барыбызгъа да. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا.